Di video Azam Eja CH. Kali ini kita akan membuat pesawat untuk adik-adik. Caranya gini bersama Putra. Saya namanya Putra. Ini kakak saudara saya namanya Azam. Halo. Oke, ayo kita membuat. Oke, let's go. Caranya satu kertas. Sebenarnya ini satu kertas. Kita sobek. Jadi seperti ini. Setelah itu kita lipat seperti ini. Kita dilipat gini ya. Nah, seperti ini dilipat yang satu juga. Adik-adik mau lihat yang mana? Yang pesawat terbang apa yang pesawat itu? Yang lincip apa yang tempur apa yang itu? Yang pipi. Begini, terus seperti ini. Tadi seperti ini ya. Lalu ini buka ini. Kalau sudah kita lipat ini. Lipat, oke. Karena ini dari kertas yang kosong, yang tidak berguna. Aku makainya yang kertas kosongan, yang ini. Nah, setelah seperti ini, adik-adik mau bikin yang apa? Kita tunggu ya video selanjutnya. Dadah. Nah, setelah jeda tadi kita akan melakukan. Adik mau yang pesawat tempur? Ya. Oke, kita akan membuat pesawat tempur. Kalau kita lipat seperti ini, dua-duanya ya langsung seperti ini. Kita lipat seperti ini. Kita lipat dulu. Begitu guys. Nah, ini giniin. Nah, seperti ini. Tuh. Bisa dilihat seperti ini. Oke. Setelah gitu, gini kita lipat. Tuh. Kita lipat seperti ini. Kalau sudah lipat lagi. Tuh. Jadi seperti ini. Tuh, kalau sudah menjadi seperti ini. Yang satu juga